Арҭ ашьхақәа, ара ибзазауа ауаа рынҵрақәа сқәшышԥхьаӡарала ишырхчуз аӡарҟ мышҭылхәа. Ари адгьыл иӡызрыжәыз ашьа аҵаара аӡала наҳәауа, ауаа рааҳәышьа бзазушт. Иншаз зымҩагьы аҳнаргәалашәахәа. Аҟыгҳақәа, аԥсыҳәаҽақәа рыбжьара зны иҭан ҳуаҳа абаза. Ашьхахьчаҩцәа, егьаҭармыжьт раӷацәа, ирӡриаз ахьак, егьаҭымхеит, иаҽырԥшын аҳаҟә. Иҭыҵхаргьы знык, ирымаҭ рнышә напык, ргәы абна амзагь дымрыҽт рылаԥрабацәа рымч. Ирзырҳәеит ҭоурых, абаза убых, аԥсуа сац, идырҵәыцәац. Иныҟәеит рхабар, ирымаҭ аҟрар, ҳаишьцәа ранҵрала изыхьчаз ҳара ҳКавказ. Иҭыҵхаргьы знык, ирымаҭ рнышә напык, ргәы абна амзагь дымрыҽт рылаԥрабацәа рымч. Игара аҭынчӡа сасуа ражәа абжьыла ихәеиту, агәы ахшаша иакшуш иашәарҳәашт ишԥашьақәа база иаҳәуа, ауи маӡада игәы иҭеикуа. Уаҳа шаԥсазаз, заргәан иаҟамыз шәара ишазгылаз, аԥхынцәа икуа ҳадгьыл ахьчара, аҭынгьы ахша, абазақәа рыԥша. Абаза рыԥша, аӡиас уццакы, умҩаҿгьы ихароуп, уеиханы уцала, абаза рыԥша, амҩа иқәуп иахьаиуа, зегьы збарҭоу ами уара. Аԥша, ашьыжь саарԥшы, амшын беиуа. Шәара зымдыруаз, заҵәгьы шьамхах изымгылуаз, зхы зҿыхымкәа зхақәиҭра иазӡышуаз, ауат рыскәшқәа рыԥхьаӡауа рҭоурых нырҵуан. Иаарыднагалт рыбзазашьа зынзаҵәык изылазҳәарныс зынасыԥ иаанакыз аамдаҩцәагьы рыгәқәа рхәҩон. Ауат злачәажәауа абызшәа баиаралеи ԥшӡаралеи ианҟәаҟәашта иаъаз аԥсабара заҵәык акәын. Иҭыҵуаз амш аҩаз алаҵхәа амара ҭашәон. Иааԥсаз, ҟару змахмыз амшын аԥшацәгьақәа рымшқәа ашьҭахьла иааннажьын, ԥсы зхахым ахәади аԥш иӡит. Аамҭак акәп ауаса иаҵанеиуаш. Ашьақәгылхреи ҽашьҭыххреи раамҭа уажәгьы ҳԥырап.